Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Na tur nos siguidónan di Noti Ex Estelar un felis anochi i bon bini den edishon di awe djamars 28 di febrüari. Un saludo na kada un di boso ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan ku Extra ta ofresé. Mi nòmber ta Angelinda Silva de Gois i esaki ta nos titularnan pa awe. Kondena a kai pa presidente i sekretario di BZV. Kuater fundashon ta pèrdè kaso kontra Dierenbescherming. Reunion di IPKO a kuminsá. Ta bai start ku renobashon di Plaza Nobo. Dosentenan di enseñansa di fundeshi a risibí sertifikado. Awe Korte di Apelashon a kondená e presidente i sekretario di BZV, Stichting Bureau Ziektekostenvoorzieningen, respektivamente Ali Abdala i Milton Yazagaray, pa paga plaka ku nan a gasta di e fundashon bèk, pasobra nan a tuma desishonnan kontra di loke statuto di e fundashon ta perskribí. Kolega Lisandra Trinidad tin mas detaye. Awe Korte di Apelashon a kondená e presidente i sekretario di Stichting Bureau Ziektekostenvoorzieningen, Ali Abdala komo Milton Yarzagaray pa paga tur e sumanan di sèn ku nan a saka for di e fundashon pasobra di forma inhustamente i inkorektamente nan a pone BZV paga sierto servisionan. E desishonnan tumá aki tabata kontra di loke statuto di e fundashon ta preskribí. Hues a kondená Abdala pa pago di daño di 1.5 mion florin i Yarzagaray 2.5 mion florin. Di akuerdo ku e tres huesnan di Korte di Apelashon, tantu Abdala, dòkter di wowo, i Yarzagaray no tabata sa nada di maneho di e fundashon. Nan a keda nombrá dor di nan amigunan ku tabata minister den gabinete Schotte. Entretantu, un dje amigunan aki a hui bai for di Kòrsou pasobra e tabatin debe haltu di belasting. Nan mes no a saka probecho di e desishonnan ku nan a tuma. Tambe Korte di Apelashon a para ketu na e karta di dia 18 di novèmber 2021 ku Minister di Salubridat, señora Dorothy Pietersz-Janga a manda pa vereffenaars di BZV, Kaminda e ta pidi pa nan para e kaso aki i lanta tur e beslag ku tin riba nòmber di Yarzagaray i Abdala. E intento aki a frakasá dor di e komoshon ku e karta kousa den komunidat i e moshon di desaprobashon kontra e minister, ta loke Korte di Apelashon a remarká den e sentensia di awe. E sentensia ta konta ku 13 página i ta papia di un maneho mahos i desastroso ku Abdala i Yarzagaray a hiba na e fundashon. Te aki parti di e sentensia i tur detayes di e sentensia den bo korant di Extra di maña meinta. Ta asina ku awe den e kaso entamá kontra Fundashon BZV, e demandantenan a pèrdè i mester paga Fundashon BZV. Nòmber di Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa tambe a bini dilanti. Luigi Faneyte, analista polítiko, ta bai den detaye di e sentensia. Asina ku tantu awe Abdala i Yarzagaray den e kaso ku nan a entamá kontra di Fundashon BZV pa asina purba di bringa un veredikto di korte kaba den pasado na binti 21 i tambe 2022 ku awe nan a pèrdè i ta asina ku hues dikta ku nan mester paga e suma di sèn ku nan debe Fundashon BZV ainda. Remarkabel ta ku den e veredikto di korte bo por lesa ku wes a hasi menshon di intento di minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa na riba diesocho novèmber binti 21 pa a intentá di obstruí e proseso pa BZV kobra e dos personanan aki konforme e veredikto di korte. Ya kobra nan e sèn en total un kuater mion florin den tur dos ku nan mester paga BZV. Anto wes hasi menshon di intento ei di minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Dentro di kua el a bisa ku tabata un intento frakasá pa loke ku ta trata esei i awe pa medio di e veredikto di awe 28 di febrüari hues ta konfirmá un bia mas ku e dos personanan tantu Abdala komo Yarzagaray mester kontinuá na paga e loke ku nan debe BZV, loke ku wes tambe for di na un promé instansia a dikta ku nan mester a paga mirando ku nan a saka e sèna aki na un manera ilisito for di e fundashon. Mas aleu Van Neyte ta di opinion ku esaki ta un sla hopi fuerte tambe kontra e minister en kuestion. Públikamente ya un señal hopi fuerte, práktikamente un sla hopi fuerte direkshon tambe di minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa ku e tempu ei a intentá pa obstruí òf obstakulisá intento pa obstruí ehekushon di un veredikto di korte, pues di kua minister despues bin indiká ku e no sa kiko ta trias politika, ku e no tin konosementu di trias politika, mirando ku un minister ku ta forma parti di e poder ehekutivo no por obstruí ya un veredikto. Dicta door di e poder, den e caso aki hudicial of hof, ya, corte. Pues pasobra e minister di simplemente ta bay sinta riba stoel di corte y den un estado di derecho democratico manera nos conoce caminda bo tin diferencia den e podernan y tambe distancia Den e podernan, e poder ehecutivo, poder legislativo y corte, esey simplemente no por. Kisas den otro paisnan caminda no conoce democracia of no conoce un estado di derecho democratico eseynan por ta usual, pero no na Corsou. Otro sentensia ku a kai awe den korte ta di algun fundashon ku ta kuida bestia kontra di Dierenbescherming. Korte a duna Dierenbescherming rason den e kaso aki. Elisandra Trinidad ta amplia. Awe Korte di Promé Instansia den un huiso sumario a rechasá demanda di kuater fundashon pa bestia kontra di Dierenbescherming. Ta trata di e organisashonnan Feed Friends Foundation, Rescue Paws Curaçao Foundation, Stichting Dierenhulp Nederland i Test Dog Foundation. E fundashonnan aki a eksigí pa Dierenbescherming ehekutá algun regla den e lei di animal ku aña pasá a keda aprobá den parlamento, entre otro pa pone chip pa bestianan pa no fangu bestianan pone nan den un santuario I tambe pa hasi distinshon di kachó ku ta biba riba kaya i kachó ku ta kana riba kaya pero tin doño. Pues a indiká na e fundashonnan aki ku no ta na dierenbescherming pa ehekutá e lei di animal, sino i tambe pa mira ku ta kumpli ku e lei aki, sino ta na Ministerio di GMN. Ku esaki, wes a rechasá demanda di e fundashonnan pa bestia. Mas detaye dje sentensia bo ta hañ'é mañan meinta den bo korant Extra. I kambiando di tópiko, awe mainta reunion interparlamentario di Reino, IPCO, a kuminsá. Durante e apertura di IPKO, presidente di Parlamento di Kòrsou, Charity America Francisca, a pidi su koleganan di Hulanda, Kòrsou, Aruba i Sint Maarten pa traha huntu i buska solushonnan pa problemanan aktual. Ik vraag u allen een stapje verder te gaan deze week. Durf dichter bij elkaar te komen. We moeten de eenheid naar een nieuw niveau brengen. Mijn ervaring leert mij dat mensen deep down niet zo verschillend zijn. Het is een kwestie van zoeken naar het grensverkeer tussen het Europees cultuur en de Caribische saus. Hierbij gelden twee simpele regels. Niet te snel oordelen en vooral niet polariseren. Ik hoop dat wij tijdens dit IPKO als vertegenwoordigers van de burgers in de verschillende landen samen met elkaar zullen zoeken naar de oplossingen voor de verschillende uitdagingen. Dit blijft een van de verantwoordelijkheden die wij dragen als volksvertegenwoordigers. Lider di delegashon di Parlamento di Kòrsou, Americo Thodé, ainda durante apertura di reunion di IPKO, a duna un presentashon di desaroyo aktual di Kòrsou. Segun Thodé, tur kos ta indiká ku Kòrsou ta den bon man di minister di Finansa, señor Javier Silvania. Voorzitter, de recent behaalde resultaten van onze minister, minister Dr. Anders Javier Silvania. Voorzitter en beste collega's, ik heb niet voldoende tijd om alle behaalde resultaten van recente ontwikkelingen van kabinet Pisas met u te delen. Maar dat de behaalde resultaten positief zijn, mag voor u eigenlijk geen verrassing zijn. U zult vast wel hebben gehoord dat Curaçao momenteel over een dynamisch minister van Financiën beschikt, die capabel en uiterst gemotiveerd is. Dit wordt bevestigd door de complimenten dat onze minister van Financiën bijna dagelijks krijgt als dank voor zijn gevoerd financieel beleid. Onder andere het CFT, de staatssecretaris van BZK, mevrouw Van Huffelen, de IMF, het Curaçaose parlement en vooral het volk hebben diverse malen hun complimenten aan onze minister van Financiën gegeven vanwege zijn behaalde resultaten. Nog belangrijker is het feit dat Curaçaose bevolking weer vol trots en vertrouwen naar de toekomst kijkt, wetende dat de overheid financiën in goede en juiste handen zit. Minister Ruisandro Cijntje a firma ku e kompania Jemar NV pa start renobashon di Plasa Nobo. E minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Ruisandro Cijntje, a firma un akuerdo di ehekushon ku e kompania Jemar NV pa kuminsá ku trabou di renobashon i mantenshon di edifisio di Plasa Nobo, esta e Marshe Rondó di Punda. Despues di tene un destaho públiko, Jemar NV a resultá e kompania indiká pa hasi e tarea aki di renobashon i mantenshon. E trabou na promé fase di e proyekto aki ta bai enserá, entre otro, reparashon na e dak i drecha e flur na e piso abou. Tambe mester drecha e betonrot na sierto parti di edifisio, e riolering i e situashon di elektrisidat aktual. Huntu ku tur esaki, edifisio mester wòrdu di fèrf di modo ku esaki ta keda mas limpi, bunita i estétikamente agradabel. Despues ku tur trabou di reparashon i renobashon ta kla, por pasa pa e siguiente fase di e proyekto, ku ta redekorashon di parti interior di edifisio. Dosente di enseñansa di Fundeshi a risibí sertifikado señalá abuso di mucha i maltrato doméstiko. Lisandra Trinidad tin mas detaye. Há bastante dosente di enseñansa di Fundeshi ku a sigui e programa Señalá Abuso di Mucha i Maltrato Doméstiko a risibí un sertifikado despues di a sigui e programa aki ku éksito. Fundashon Bos di Hubentut tabata enkargá ku e kurso aki. E sertifikado ta rekonosementu pa nan partisipashon na e programa aki. E trainingnan ku nan a haña aña pasá dor di ekspertonan riba e tereno di protekshon di mucha a bai riba e aspekto masha importante pa for di tempran por señalá maltrato di mucha i asina hasi denunsia. Den fin di aña ku ta tras di lomba, Kòrsou a keda dòrná i iluminá ku dekorashon di Pasku. Entre otro na e retorno na Santa Rosa a dòrna i sende lus masha bunita na e palu di Pasku. Te awe, drentando e di tres luna di aña nobo, por mira ku ainda no a kita e dekorashonnan aki. E pregunta ta, ki intenshon tin ku e dekorashon den e palu di Pasku aki? Dia dos ta bai tin un gran evento di Jackie Circuit. Chris Trek, host di e evento, ta bai den detaye. Mi ta kere dia dos ta bai ta un dia grandi pa Kòrsou sigur, lokual ku mi por a mira di e gai di Afrika aki, un tal Sam Sam. I su crew nan ta hasi algo hopi heavy, anto mi ta kere tambe Jackie Circuit mes tin su nomber kaba, pero esaki ta mane next, net e next level. E dia dos mi ta kere Kòrsou kompleto, mi sa tambe ku Aruba kompleto lo bai tei, Boneiru tambe no ta bai keda afó, ke men ta bai ta un dia grandi, mi ta kere ta bai ta un dia historiko. Kaartjenan ta obtenibel na? Bon, fo'i mi kabes ora ki mi sa ku 24 uur uit de muur tin, Bip Bip, tantu Brievengat i tambe Marie Pampon tin, Click In, Weya, Bugs Bunny, Seven World, i tin nan mi ta kòrda fo'i mi kabes. Pero tin manera un ocho kaminda ku tin ku tin karchi. Nos ta urgi tur hende pa kumpra karchi delantá, pasobra eigentlik nos no ke bende karchi. na porta pero nos tur conoce nos hendenan hopi bia nan ke warda te na ultimo momento y si na ultimo momento sobra karchi eri na Curaçao Festival Center lo tin karchi no na entrada pero na Curaçao Festival Center bo ta cumpra bo karchi despues bini pa riba eri nos ta bay purba pa e fluho di auto bay hopi mas lia cu normal y ya un bia mas cumpra bo karchi trempan. Bo ta kere Kòrsou mester di mas di tipo di aktividatnan asina aki? Ami ta kere ku si, mirando e magnitut di hende ku ta fanátiko di e eventonan aki. Bo komo ne tin biaha ta ta manera nos tene tur siman òf tur luna, tin biaha nan tin ku wara dos tres luna pa un evento asina aki. Ke men si bo puntra mi lo mi bisa si. Davidson Meyer, organisadó di Jackie Circuit, ta bai den detaye di preparashonnan pa e evento. En berdad tin hopi energia, hopi esfuerso tras di un actividad, un un magno evento asina aki. Nos a cuminsa cu e evento aki for di aña pasa october, na momento cu Sam Sam tabata un hot item of ta un hot item riba social media. Anto y nan a bay busca pa sa mas tanto di dje. I m'a drenta den kontakto kuné i nos a kuminsá hasi preparashonnan pa asina nos por tresel e Kòrsou. Manera nos tur sa e ta biniendo for di South Africa kual ta enteramente otro un banda di mundu i tur kos mester a kuminsá kana na tempu debí ku e shipping ta bai tuma ta tuma 53 dia pa nan por sali fi South Africa bin Kòrsou. E parti di vuelo tambe no ta fásil pa bo por haña un vuelo dirèkt di South Africa te na Kòrsou, dus tin sierto overstappennan ku nan tin ku hasi pa yega. Ke men di fin òktober nos a kuminsá i te ainda den preparashon pa ku esaki. Bo ta kere boso anda bai ta na tempu kla, ke men pa dia dos. Sigur sigur, no, dia dos tur kos ta kai, e outonan a load kabe, e outonan a sali dia 23 di yanüari i nan lo yega Kòrsou dia 16 di mart. Dus Samsam nan mes lo pisa suela di Kòrsou dia 28, saliendo for di South Africa dia 27 di mart. Cuanto auto dja fobo nan ta bay tin? Samsam ta bay bin cu su crew completo, nan ta bay tin dos auto na e momentonan aki. Anto ya, tambe ke participantenan di Corsou, tanto di auto y tambe di brommer. Tambe Meijer ta di opinion cu por tin mas atencion di parti di nos politiconan di nos gobierno. Mi ta haña tòg tin hopi atenshon, ban bisa, no ku mi ta diskriminá ningun deporte, pero mi ta kere ku nos tin duna sierto atenshon tambe na e deporte di spinning. Bo wak na Afrika e atenshon ku samsamnan a haña di parti di gobièrnu di Afrika ta sumamente grandi, mirando ku nan ta bai hasiendo propaganda pa Afrika te na otro banda di mundu. Ke men nunka e gainan aki mes a ferwagt ku nan lo wòrdu ivitá te na den Caribe kinanan pa bin un evento na Kòrsou. Anto mi ta haña ku en bèrdat nos polítikonan òf nos gobièrnu por duna mas atenshon riba e deporte aki. Nos sa ku tin un bista un tiki mahoso, pero si nos hasiel e organisá manera ku nos ta bai hasi awor aki mi ta kere why not. Mi ta kere por duna un tiki mas atenshon riba dje mirando ku ta un deporte ku ta trese hopi turista. No, nos no tin ku wak Sam Sam so ku ta bini for South Africa. E tin su fansnan, su fan base tambe ku ta bai bin. Nos tin hende di Arubanan, Aruba, Boneiru, Sint Maarten ku tur ta biniendo Kòrsou pa ku e evento aki. Ke men bo wak tòg evento di drifting, fever, e tin un granito tambe pa nos turismo. Por kere e faktor peliger anto tambe e feit ku kisas no tin un pista adekuá ta un ròl? Esei ta bèrdat. E peliger ta depende kon ku bo depende kon bo hasi el'e. Depende kon bo hasié. Si bo hasié responsabel riba un pista i bèrdat no tin un kaminda pa nos train si nos lo por haña yudansa di esei tambe lo ta wèlkòm, mas ku wèlkòm. Defensor di mucha i eksperto di Nashonnan Uní ta yama na estado hulandes pa stòp di sera awa na kasnan di famia. Marcosani Willems, kolega for di Hulanda, tin mas detaye. Un mayoria den e Kámara di Representante hulandes ta sostené e yamada pa Hulanda stòp di sera awa na kasnan di famia kaminda tin mucha ta biba. E defensor di mucha i reportero spesial di Nashonnan Uní ta yama na estado hulandes pa pone un paro inmediato na e práktika di sera awa na kasnan di famia kaminda tin mucha ta biba. Esaki pa motibu ku e ta den violashon di tratadonan internashonal spesífikamente e derecho di tur mucha na awa limpi. Ademas, no por kastigá un mucha pa falta di nan mayornan. Segun e ekspertonan aki un por shento di e pueblo hulandes no por paga nan kuenta di awa i den algun kaso ekstremo e situashon ta yega asina leu ku ta suspendé suministro di awa na e kas, kitando awa for di e muchanan tambe. Sufisiente awa limpi ta importantísimo pa desaroyo di un mucha i pa privé di esaki ta un violashon di lei internashonal. I esaki mester para inmediatamente. Segun Hulanda su ombudsman pa mucha i e eksperto di Nashonnan Uní. I esaki tabata tur nos notisianan p'e edishon di Noti Ex Estelar di awe, djamars, 28 di febrüari. Nos ta gradisí bo pa bo atenshon i alabes invitá bo pa buska bo matutino èkstra mañan mahinta pa asina bo keda informá di tur esaki i mas. Pasa un felis anochi i tabata un plaser di a informá bo.